Nasaun ne'e konsiente katak dezempregu sei aas iha Timor-Leste. Kauza ida mai husi timoroan rasik ladún iha skill ho badain atu kompete no estranjeiru sira. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e, tuirmai ita akompaña pakote informasaun ne'ebé GMN prepara ona. Timor-Leste nu'udar nasaun foun tenke hahú ona ho espasu estratéjiku di'ak, hodi dezenvolve no hahoris jerasaun foun. Ho mentalidade konstrutivu no koñesimentu tékniku ne'ebé kompetitivu, hodi bele hadi'a moris tuir kapasidade no forsa ne'ebé iha no labele depende liu ba Estadu. Timor-Leste presiza hadi'a instituisaun públika no universidade sira hodi prepara kursu profisionál tuir nesesidade, hodi nune'e bele muda mentalidade estudante sira bainhira remata estudu, labele hein de'it kampu servisu husi governu, maibé bele uza profisionalizmu ne'ebé sira hetan ona, bele kria kampu servisu ba sira-nia an rasik. Tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 50, ne'ebé ko'alia kona-ba direitu ba servisu, alínea dahuluk hateten, sidadaun hotu-hotu, feto ka mane, iha direitu no devér atu halo servisu no livre atu hili nia profisaun. Maski durante ne'e, traballadór timoroan barak bá ona servisu rai-liur, hodi hetan osan maibé la konsege investe, ikus mai kontinua moris sofre. Iha timoroan balun ne'ebé foin fila husi Austrália ho Koreia do Sul, balun iha inisiativa hahú hala'o negósiu rasik, hodi kria kampu servisu ba nia an rasik, hodi la sai dezempregu iha rai-laran. Balun negósiu liuhusi grupu hakiak manu, balun negósiu mobile café, coffee house, no balun loke negósiu iha munisípiu. Husi juventude hirak-ne'e, ida mak César Trinito Freitas Gaio, ne'ebé daudaun ne'e kria rasik nia servisu hodi loke restaurante ho naran Delicious Timor, hodi fó servisu ba nia an, no mós fó servisu ba timoroan na'in 26 seluk. César Trinito Freitas Gaio remata nia estudu iha Universidade Dili, iha área polítika nian, no kontinua hasai nia mestradu iha Nova Zelándia, kona-ba Business Development. Hafoin ne'e nia fila mai Timor-Leste, nia servisu iha Embaixada Amérika, hahú husi tinan 2004 to'o 2018. No ikus mai, nia iha fundu dolar amerikanu 5000, hodi kria rasik nia servisu ba nia an rasik no ba juventude balun iha Timor-Leste. César Trinito Freitas Gaio haktuir, nia ema ida ne'ebé la gosta servisu iha edifísiu, maibé nia hakarak kria rasik servisu ba nia an hodi hetan osan. César Trinito Freitas Gaio mós hakiak animál, hanesan fahi, bibi, no manu iha nia to'os iha Metinaro. Aleinde ne'e, iha mós mákina fokit manu fulu nian hodi hatama ba nia restaurante. Embaixada Amérika, background servisu Embaixada Amérika tinan 6. Ha'u desde security ne'e, ha'u sempre ona ko'alia ho kolega seguransa sira, ha'u sempre tein ba sira. Iha Embaixada Amérika nia laran iha dapur. Entaun, ha'u ko'alia ba sira loron ida ha'u sei loke restaurante. Kapitál ne'e sebetulnya 5000. Kapitál seluk ne'ebé mak iha, ha'u sosa kareta ne'ebé mak ita-boot sira haree kareta mean halai tun sa'e ne'e, bolu dehan mobile kitchen. Uluk mobile kitchen, depois ami agora transforma ba food truck. Depois ha'u bá eskola tiha Nova Zelándia mai fali. 5000 ne'e kontribuisaun husi ha'u, ha'u-nia kolega feto na'in-rua. Servisu ne'e, iha kantor ne'e, sebetulnya konsep berpikir ne'ebé maka konseitu hanoin ida ne'ebé mak ita tenke troka. Sosiedade Timor presiza dezenvolve hanoin ona. La'ós ona hanoin, liuliu ba inan-aman sira. Labele hanoin, hanorin ita-nia oan para eskola hotu atu tuur iha kantor. Tanba no fim de dia, sira hotu to'o fulan ne'e simu osan hanesan, saláriu hanesan. Atu servisu kantor mós 120, gaji mínimu Estadu 115. Atu servisu fali restaurante mós kuaze atu besik hanesan. Atu servisu fali natar ho to'os mós nia fa'an hare, fa'an batar kuaze atu hanesan. Ne'e estratéjia hotu. Agora maluk sira fa'an nuu, ha'u haree iha ne'e iha bisnis iha Timor laran termasuk fa'an nuu ne'e halo osan manu. Bisnis halo osan tanba saida? Iha bisnis fa'an nuu ne'e nia bá hola ema nuu nia na'in, kebanyakan maluk maksá sira fa'an iha ne'e ne'e sira mós sa'e rasik. Nia hola fuan ida ho 15 sen ka 10 sen, nia fa'an ba 1 dolar. Ne'e margin profit maka'as mak ne'e. Ne'e besik 400 ka 500% profit. Husi 15 sen sa'e fali 1 dolar, artinya manán fuan ida manán 85 sen to'o 80 sen. 90 sen to'o 85 sen. Kalikan ho be 10 buah nia manán 8 dolar 50 sen loron ida. Ne'e liu tiha ona gaji mínimu Estadu tanba gaji mínimu Estadu loron ida 4 dolar koma berapa sen, 60 sen ida karik. Ne'ebé, ne'e luar biasa sebetulnya. Ne'e mak oportunidade ida kona-ba servisu, labele dehan katak ema be fa'an nuu iha dalan ibun la servisu, ne'e servisu. I sira servisu full week, full day, full month. Sosiokulturalmente ema ne'e riku tanba saida, moris mai uma iha, nia han iha uma, nia iha rai para halo to'os. Maibé ema barak hili atu sai husi nia kondisaun kulturál, sosiokulturál ne'ebé mak riku loos, mai hela iha Dili para kastigu an ekonomikamente. Maun komprende ka? Iha povu ne'ebá nia la hamlaha, hahán hotu iha. Maibé tanba buat ida dolar ne'e mak konvense sira mai iha Dili. Mas loloos iha foho mak sira halo dezenvolve sira-nia rai, dezenvolve sira-nia fatin ne'ebá. Sira bele fa'an mai Dili hela. I bele mai pasiar iha Dili. Problema ne'e ema hotu hakarak mai hela Dili, selu kos tan, selu listrik tan, kesi kabun, kesi kabun. Maibé iha foho lae. Ha'u sente foho, konforme neineik, neineik, liuhusi vídeo sira hanesan ne'e, ho entrevista sira hanesan ne'e, ita bele loke ema nia kakutak katak servisu ne'e la'ós iha Dili de'it. Iha Ermera ne'ebá, Quelicai ne'ebá, Viqueque, Same ne'e, servisu iha hela. Konforme ba inan-aman, ohin ha'u dehan, konforme ba inan-aman, oinsá atu influénsia nia oan sira fila fali ba servisu iha sira-nia rain. La presiza hotu-hotu mai Dili. Dili ne'e iha tinan 10 tan, ita hotu moris stress nia laran, ema mate tanba stress. Selain joven sira ba rai-liur, ha'u iha membru família ne'ebé mak sarjana tiha, iha sarjana sivíl, sarjana ekonomia, sarjana hubungan internasionál. Maioria hotu ho dixiplina universidade ida-idak ninian, diploma iha liman, depois sira bá servisu seasonal work, ho bá Irlándia, bá Koreia, ne'e la'ós esperiénsia la di'ak, di'ak. Mas bá karik sei bele rai osan. Fila fali mai investe saida mak imi aprende iha universidade. Liuliu sira be eskola iha ministériu, iha departamentu ekonomia ho agrikultura nian. Hortikultura, aquaculture, tanba ida-ne'e hakarak ka lakohi kuandu to'o tempu ida nasaun ida krize hanesan foin daudaun ita liu ba iha COVID ne'e. Nasionalmente tenke iha supplier ne'ebé mak di'ak para ema hola produtu lokál. Komesa husi foos, ikan, na'an manu, ita tenke prodús rasik iha rai-laran. I ha'u orgullu tanba iha duni timoroan balun ne'ebé mak bá ema nia rai mas mai investe duni. Ezemplu foin lalais joven sira balun loke agrikultura iha Rai-Taho iha Viqueque. Ne'e investimentu ne'ebé mak susesu husi Estadu. Ou ha'u rasik mós husi IADE, tuir duni kompetisaun negósiu, ha'u bá Nova Zelándia, mai fali, halo duni Delicious, husi ida agora ba tolu, i ami iha mehi para atu aumenta ba haat, depois iha buat sira rasik, para buat hotu-hotu integradu. Aleinde César Trinito Freitas Gaio, iha mós finalista UNTL, Hermínia da Costa, nia lisensiada UNTL, ne'ebé kontinua ho atividade negósiu ki'ik, hanesan fa'an ikan ba restaurante sira, no mós sosa rede hodi fa'an ba peskadór sira iha munisípiu Lautém, tanba konsidera ida-ne'e hanesan servisu ida ne'ebé bele hetan osan lalais. Barak mak la gosta hanesan halo servisu iha hanesan servisu rasik hanesan halo buat hanesan fa'an sasán, depois halo hanesan ha'u-nia hakarak hanesan fa'an ikan ne'e. Mungkin ema haree dehan servisu ne'e todan, mas di'ak. Tanba ita halo be sosa ikan mai fa'an fali. Ne'e hanesan ita maka haree ita saida hanesan servisu ne'e, servisu ne'e hanesan di'ak. Mungkin ema barak mak la gosta, mas ha'u, ba ha'u ne'e ha'u gosta. Tanba ikan ne'e ami bá sosa de'it, mai setor de'it, hanesan tama de'it. Ita la kole hanesan be saida. Ita kole mak husi dalan mak mai ne'e dook. Servisu iha be NGO ne'e ita fulan mak hein, osan mak hein sini. Mas agora ita kuandu ita rasik mak buka ne'e, ita la barak mas fulan ne'e, ita la to'o fulan, loron rua tolu ita bele hetan. Ha'u hakarak servisu rasik de'it, ha'u lakohi be ema be mai, ha'u labele hein to'o fulan, depois ha'u lakohi ema be. Hanesan ita servisu kantor kan ema manda ita bá ne'ebá, bá iha ne'ebá ita haruka ita bá. Ida-ne'e ita mai ita haree rasik ita-nia servisu, depois tempu ita deskansa, deskansa. Tempu ida ita sibuk, ita hatene dehan katak tempu fulan oin mai ita sibuk hanesan ne'e, hanesan ne'e. Dezafiu sira ne'ebé traballadór sira iha Timor-Leste enfrenta, Ligadu ho saláriu mínimu, autoridade kompetente sira ne'ebé servisu ba asuntu traballadór iha Timor-Leste mós hato'o ona esbosu lei ba governu kona-ba saláriu mínimu ba traballadór sira. Joven tenke iha ninia serteza ba ninia moris ne'e. Polítika tenke responde ne'e. Joven barak mai ne'e, la iha serteza. Sira barak agora halai hotu ba liur, ba buka servisu liur. Ne'e tanba la iha serteza. Serteza. Ita la iha serteza ba sira. Ema balu eskola, eskola, eskola boot mai. Familiarizmu mak domina iha governu. Ema sira la hatene lee, la hatene ko'alia mós mak bá sai boot. Ema sira eskola. Jadi la iha serteza. Ida-ne'e mak kria instabilidade iha ne'e. Instabilidade. Familiarizmu ka korrupsaun buras ne'e mak kria instabilidade iha ne'e. Tenke fó esperansa ba joven. Klaru katak ema ida-idak iha direitu atu bá buka moris di'ak iha rai seluk ne'e, klaru, ne'e direitus umanus ida. Mas ida hanesan nasaun ne'e, nia tenke dezenvolve, orienta atu fó esperansa ba joven, tanba joven mak futuru nasaun nian. Agora joven futuru nasaun nian, se joven bá hotu liur, futuru nasaun nian iha ne'ebé? Ida-ne'e mak kestiona, se agora nia dehan, se nia dehan nia kontente, entaun futuru nasaun ne'e sé? Maske polítiku sira promete atu loke kampu servisu foun hamutuk 60.000 kada tinan iha programa tinan 2018, maibé programa no promesa refere sai nabeen no la iha asaun ruma. Ne'ebé indika ba polítika ida-ne'e to'o mandatu governu ne'ebé viabiliza husi Fretilin hela de'it tinan ida atu remata. 2012 a partir agora berarti ita halo ona tinan 10. Saláriu mínimu ne'e tuir loos ne'e buat ne'e tinan rua tolu ita halo amendamentu. Mas agora ita Timor-Leste ne'e kleur liu tinan 10 ne'e. A partir de 2012 agora 22, berarti 10 anos ona. Agora ida-ne'e la, ita haree la ba realidade memang labele duni, i ami mós submete tiha ona ida-ne'ebá. Bainhira mak iha aprovasaun husi Konsellu Ministru, ita bele aplika saláriu mínimu ne'ebé ke foun ba Timor-Leste. Mas agora seidauk. Iha Timor-Leste atu servisu ho espíritu badinas, solidariedade, no hadomi pozisaun, hodi bele atinje rezultadu servisu, hodi sustenta vida familiár, vida família ne'e nian. Tanba buat ida ita kuandu servisu ita la hadomi ita-nia pozisaun, ita servisu basa no jakarik asal-asal, la hadomi. Aat liután mak nia dehan katak nia servisu cleaner, nia mai despreza fali nia pozisaun. Ne'e aat. Ha'u ida-ne'e ha'u ko'alia beibeik ne'ebé de'it, labele de'it be ita be halo be diskrimina ita-nia be pozisaun. Ita-nia pozisaun ne'e, ita sei hadomi, tanba saida? Husi ida-ne'e mak ita-nia vensimentu ba fó vida moris ba ita-nia família uma laran. Ó atu kabeer, ó atu matenek, ó atu saúde di'ak ne'e, husi vensimentu ida-ne'e mak ita labele hakribi ita-nia pozisaun. Husi ida-ne'e mak rezultadu ne'e mak bele fó vida moris ba ita, bele fó matenek, kabeer, moos, et cetera, buat sira. Dadus husi Komisaun Funsaun Públika hatudu, totál funsionáriu ativu hamutuk 28.438, kompostu husi feto 9.495, no mane 18.943. Foin daudaun ne'e, joven kuaze 4.000 dudu malu no sena malu iha Sentru Formasaun Becora, hodi hadau malu atu tuir teste lian Koreia, to'o rezulta joven balun kanek no monu. Aleinde joven barak mós loron ba loron nakonu Embaixada Portugal no ajénsia sira ne'ebé fasilita sira atu trata dokumentus ba Inglaterra no Irlándia, ida-ne'e parte ida tanba Timor-Leste nia polítika implementa saláriu mínimu ne'ebé la sufisiente no la apár ona ho situasaun atuál, iha ne'ebé folin nesesidade bázika sa'e maka'as no kustu moris ne'ebé karun. Daudaun ne'e traballadór timoroan ne'ebé servisu Koreia do Sul no Austrália hamutuk 5.000 resin. Telespetadores, ida-ne'e mak ezemplu ki'ik ne'ebé hatudu ona husi César Freitas Gaio no Hermínia da Costa, katak susesu la signifika tenke servisu office ka servisu iha governu nian. Maibé susesu depende ba ita ida-idak, no susesu husi ita-nia hanoin ne'ebé produtivu, ita bele kria rasik kampu de traballu ba ita-nia an, no mós ita mós bele loke servisu ba ita-nia maluk timoroan sira. Ekipa kobertura GMN.